بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай ламазан жайна дуьйцуш дара Ӏумдатул Ахькам чохь, Бухари, Муслима барт хилла хьадисаш ду элира кхо ерш. Тахана вай азан дийцина девлира, шу юхадоьрзахьа хьадисаш тӀехьа. Азан дийцина девлира вай, и азанна сифат дийцинчул тӀаьхьа, и ламазехь вайн оьшуш дерг хӀун ду? Къиблате дӀаверзар ду. И къиблатах лаьцна дуьйцур ду вай тахана, и къиблате дӀаверзар ламазанна шартах шарт ю, условиях условие ю. ТӀаккха и ламаза къиблате дӀа ца вирзича, ламаз кхочуш хир дац вай. ТӀаккха и къиблата бохург хӀун ду? Къибла, иза вайн кхузахь лууш дерг, ламазехь лууш дерг, иза КаӀбат ю. КаӀбат Меккехь ю, вайн ма-хаарий, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийна, кхиъна меттиг ю иза. ТӀаккха и вай бусулбачу нехан къиблата, бусулбачу нехан къиблата КаӀбат ю. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай совгӀатана йина ю иза, оха дуьнен тӀехь уггар дуьххьара доьгӀна хилла долу маьждиг ду иза, АллахӀан цӀа ду иза. ТӀаккха вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна ю иза: «جعل الله الكعبة قياما للناس», аьлла. Бакъволу сийлахь волчу АллахӀ Дала и КаӀбат къиям йина шуна боху Дала. Къиям йина шуна, къиям бохург гӀоьнча бохург ду-кх иза. ГӀоьнча, тӀаккха и ламазе дӀагӀоттар, и ламазе дӀаверзар вайн Дала йина къиблат ю иза. ТӀаккха вайн Дала кхечу аятгахьа иза амн ю шуна аьлла хьахийна цо, амна, безопасность ю-кх иза, маьрша хилар ду-кх иза. И оцу КаӀбати чу ваханарг маьрша ву, маьрша хуьлуш ву, иза вен бакъо йолуш вац, цунна тӀекховда бакъо йолуш вац, оцу КаӀбаха хьалаолавелларг, цунах дӀатасавелларг, тем более. ТӀаккха Ӏарбошна Ӏадат хилла, шаьш цхьа хӀума дича, шайгара цхьа гӀалат даьлча, я ша вен хьовзича нах дӀабоьлхий, оцу КаӀбах дӀатасалаш хилла, цунна тӀетесна йолу пардон тӀетасалаш хилла-кх уьш. ТӀаккха и Дала къематде тӀекхаччалц латтор долуш ду и КаӀбат, и къематан билгалонаш тӀекхаччалц. Яккха билгалонаш, къематде герга догӀуш яккха билгалонаш тӀекхаччалц лаьттор долуш ду и цӀа вай, и Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаьржа волуш волу хьабаши, эфиоп веана, йохор ю аьлла-кх цо и КаӀбат. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хӀижрат далале, КаӀбе воьрзуш хилла наггахь, КаӀбе воьрзуш хилла наггахьа, ша Меккехь волчу хенахь, наггахьа Акъса тӀе воьрзуш хилла Палестине. И тӀаккха и шиъ хилла цунна Меккехь волчу хенахь, Ӏеламнаха юкъахь къовсам бу, амма гергахь дерг иза шиннахь тӀевоьрзуш хилла аьлла ду. Наггахь Акъсайн тӀевоьрзуш хилла иза, наггахьа Меккан тӀевоьрзуш хилла иза. Амма Мединате дехьаваьллачул тӀаьхьа ламаза уже тӀедиллина чӀагӀделлачул тӀаьхьа, цо цхьана шарахь, ах шарахьа цигахь дӀавоьрзуш дина ламаз, Палестине, Акъса дӀавоьрзуш дина цо ламаз. И Акъсахьа цхьа шо, ах шо даьккхина цо Акъса тӀе ламаз деш, оцу Палестине тӀе дӀавоьрзуш ламаз деш. Цул тӀаьхьа Дала къиблат хуьйцу цунна, Дала къиблат хуьйцу цунна, Къуръан чохь хьахдина ду и Суратул Бакъара чохь. ТӀаккха «قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها», бах. АллахӀ Дала тхуна гуш ду хьуна, тхуна гуш ю хьуна хьан юьхь, реза йоцучул юьхь тхуна гуш ю хьуна, оцу жуьгташа хьуна тӀехдеттачу хенахь, хьо тхан КаӀбе тӀе вирзина ма ву, хьо тхан къиблатан тӀе вирзина ву бохуш, цара хьийзош хилла иза, тӀехдетташ хилла Делан Элчанна, тӀаккха АллахӀ, Делан Элча реза воцучу юьхь йина, и Дала хьахдина иза Къуръан чохь, тхуна гуш ю хьуна хьан юьхь, бакъволу оха хьо реза волчу къиблате хьо дӀаверзор ву хьуна аьлла, «فول وجهك شطر المسجد الحرام», бах Дала, дӀаерзе хьан юьхь къиблат йолчу агӀора, маьждига, Масжидул Хьарам, КаӀбе маьждиг долчу агӀора дӀаерзе хьан юьхь, бах Дала Къуръан чохь. ТӀаккха и Дала цхьа шо ах шо дӀадаьллачул тӀаьхьа Мединате хӀижрат динчул тӀаьхьа Дала и къиблат хийцина, и цу хенахь дуьйна дахьа бусалбачу нехан къиблат ю иза, и ИбрахӀима хьалоьхна ю и КаӀбат, вайна ма хаъара, ИбрахӀим леттан меттиг ю цигахь хӀинца а йисина цуьнан ши кога йисина йолу след. ТӀаккха и къиблат ламазе, къиблате дӀаверзар, вайна ма хаъара, ламазан условиешах услови ю, къиблате дӀавирзина ца хилча, ламаз кхочуш хуьлуш дац, фарз ламаз ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха цу тӀехь иджмаӀ ю, Дала Къуръан чохь, Делан Элчан суннатгахь а, и Ӏеламчу нехан хилла барт бу цу тӀехь, къиблате дӀаверза везаш ву аьлла ламазехь. ТӀаккха и ламазехь къиблате дӀа ца вирзича мегаш йолу меттиг а иза, хьо верзалаш вацахь, масалан, цомгуш волуш хьо верзалаш вацахь, я хьуна муьлхачу агӀор ю къиблат ца хууш делахь, иштта меттехь магош ду и дӀа ца верза, я хьо, масалан, цхьа транспорт чохь хьалагӀатта йиш йоцуш хьо воьдуш валахь, къиблате дӀаверза цхьанна агӀор аьтту боцуш хьо вехаш хилча, тӀаккха магош ду иза, амма аьтту а болуш къиблате дӀа ца верза бакъо яц. ТӀаккха и суннат ламазашкахь а къиблатехь дӀаверза, хьайна лаьа ца верза бакъо ю. Фарз ламазгахь, вай ма-аллара, услови ю иза, амма суннат ламазашкахь шена лаьа дӀаверза, шена ца лаьахь ца верза йиш йолуш агӀо ю цигахь, вай ма-аллара, суннат ламазаш мелла а кӀедогӀу ду фарз ламазаш шен условишкахь. Иза вай дуьйцур ду. ТӀаккха дуьххьара долу хьадис окху къиблатах лаьцна, 65-гӀа долу хьадис ду хӀара, Ӏабдулла ибн Ӏумара дийцина, радияллаху Ӏанху, анна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама къала, анна Набийя саллаллаху Ӏалайхи ва саллам кана юсаббиху Ӏала захри рахилатихи хьайсу кана ваджху юмиу би раъсихи ва кана Ибн Ӏумар яфӀалу. Ибн Ӏумара боху, радияллаху Ӏанху, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сафарехь хуьлучу хенахь, шен сафарехь новкъахь волуш, цо ламаз, суннат ламаз, цо шен эмкал тӀехь волушехь дора, ша дӀавоьдучу агӀор дӀа а воьрзуш, ламаз дора боху Ибн Ӏумара. Амма цо сужуд деш, рукуӀ деш, шен кортаца иштта ишар йора цо боху. Ишар йора шен оцу эмкал тӀехь вехашехь, и Ибн Ӏумара массо а хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дарра, сафарехь волчу хенахь шен эмкал тӀе Ӏа ца вуш ламазаш дора боху. И Делан Элчан суннат ду иза. Делан Элчан суннат ду иза, цхьаболчарна моьтту, масалан, цхьадолу Ӏибадат цо сов деккхича, цунна гӀолехь хир ду. ХӀан-хӀа, Делан Элчано ма-дарра дича вайна гӀолехь хир ду Далла гергахь, и вайна цунах ял дукхах хир ю. Хьо сафарехь валахь, хьо машина чохь валахь, хьо дӀавоьдуш валахь, хьуна гӀолехь дерг, хьайн машина чохь воьдуш лаьтташехь, хаза хьайн кортаца ишар еш, хьайн ламазаш деш дӀавахар гӀолехь ду хьуна, и Делан Элчан суннат ду иза. Кхечу риваятгахь деана, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен витр ламаз, буьйсанна деш долу ламаз ду, тахӀаджуд ламаз эр ду-кх вай цунах. И тахӀаджуд, и витр цхьа ламаз ду элира вай, цу шиннан цӀераш ю иштта тайп-тайпана, витр цунах хӀунда аьлла, и тӀаьххьара долуш долу ракаӀат нечётный долу дела, витр аьлла цунах. Амма тахӀаджуд, къиямул-лайл бохург буьйса латтар бохург ду, буьйсанна деш долу ламаз бохург ду иза. И цундела цхьа ламаз ду иза, в основе цхьа ламаз, цхьаболчарна моьтту тахӀаджуд ша ламаз ду, витр ша ламаз ду. ХӀан-хӀа. Витр, тахӀаджуд иза цхьаъ ду, в основе Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 11 ракаӀат деана цхьана риваятгахь, вукху риваятгахь 13 ракаӀат деш хилла аьлла деана, кхин дукхах деш ца хилла цо, и витр хуьлийла иза, тахӀаджуд хуьлийла иза. ТӀаккха Муслим риваятгахь догӀу: «غير أنه لا يصلي عليها المكتوبة», и, амма Делан Элчано фарз ламаз ца дора эмкал тӀехь аьлла, кхузахь билгалдаьккхина, цо суннат ламазаш бен ца дора аьлла эмкал тӀехь. ТӀаккха иштта Бухари риваят чохь а деана иза, Делан Элчано фарз ламаз эмкал букъа тӀехь ца дора, охьа урсе дора аьлла. И вайна билгалдолу кху хьадисгахь, вайна билгалдолург хӀун ду? И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, суннат ламазаш эмкал тӀехь деш хилар, и тӀаккха и суннат ламазаш эмкал тӀехь деш хилча, къиблате иза дӀавоьрзуш ца хилла, ша воьдучу агӀора дӀа а воьрзий, суннат ламаз дора аьлла цо. И тӀаккха къиблате дӀа ца верза мегаш ду суннат ламазгахь, бахьана хилча, масалан, я эмкал тӀехь хилча, я сафарехь хилча. И тӀаккха и вайна, вай шарӀангахьа, дукхачу хьолахьа ламазаш фарз хуьлийла иза, суннат хуьлийла иза, цушний хьукманаш цхьатера ду. То есть ламазах, Делан Элчано ламазах цхьа даш хилла аьлла деача, иза суннатана а, фарзана а шинне а догӀуш ду и хьукм. Амма цхьадолу ахькамаша леррина я суннатан деана, я фарзан деана, масалан. ХӀинца яра окху вай окху хьадис чохь деанага суннатан хьукм ду, иза къиблате дӀа ца вирзича мегаш хилар, иза ша сафарехь валехь я эмкалтехь валехь. Иза суннат ламазан ду, фарз ламазанна я далил ца деана, фарз ламаза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, сафарехь волчана вахьа уьш ши къиблате дӀа а воьрзуш даш хилла цо и ламаз, кхоччуш ламаз даш хилла цо. И цундела дуккха кхин хьадисаш ду деана суннат ламазгахьа цхьацца аьттонаш хилар, Дала йина аьттонаш хилар, хӀунда аьлча и суннаташ Дала вайга де боху дуккха а, Делан Элчано шен суннатгахь хьа а гойтина вайна, ша дуккха а суннаташ даш хилар. И цундела и дуккха а даш долу Ӏибадат Дала атта дина вайна. Дуккха а даш долу Ӏибадат Дала атта дина вайна. Фарз ламаз дийнахь пхиъ бен дац, цундела Дала кхоччуш де боху уьш, упрощать ца деш. Амма суннаташ Дала упростить дина вайна. Цу тӀехь вайна иза къиблате дӀа ца вирзича а мегаш дина вайна цо иза, вехаш волушшехь дан мегаш а дина вайна, далилаш деана вайна цу хьокъехь. Вижина волушшехь дан мегаш хилар деана вайна, ша хьалагӀатталаш волушшехь дуй, шен ницкъ болушшехь хьалагӀатта. Масалан, фарз ламаза шен хьалагӀатта ницкъ а болуша вехаш дан йиш йолуш дац. Шен вехаш аьтту а болуша вижина Ӏуьллуш дан йиш йолуш дац. Амма суннат ламаз муха ду? Суннат ламаза ша хьалагӀатталаш волушшехь вахьа хайна дан йиш йолуш ду, вахьа халаш волушшехь, вижина волуш дан йиш йолуш ду. Амма Делан Элчано хьахдинарг хӀун ду? Лаьтташ волуш долу, вай вехаш долуш долу сунната лаьтташ волчун ах бен дац шуна аьлла цо яллангахь. Вижина дина долу сунната вехаш волчул ах бен дац шуна яллангахь аьлла Делан Элчано, алейхиссалам. Цундела вайн билгалдаьлла, и суннатгахь цхьадолу аьттонаш еана хилар, хьан хьалагӀатта керах ца долахь, я хьуна аьттона Дала хьоьга иза дайтархьама, хьуна Дала аьттонаш бина. И цундела суннаш тӀехьа мелла а само ян еза, суннаш дан деза, Дала вайна аьттонаш бина цу тӀехьа, вайна вехаш волушшехь дан йиш йолуш ду иза, къиблате дӀа ца воьрзушшехь дан йиш йолуш ду иза сафарехь валехь. Юха керахь Къуръан долуш дан йиш йолуш ду иза, масалан, кера Къуръан хьа а лаьцна, фарзангахь лаца йиш яц иза вайна ма хаари, суннатгахьа Ӏелимашна лаца мегаш ду аьлла, цу тӀехьа Ӏайшатигара хьадис деана, и Къуръанна кера лаьцна, Къуръан тӀера деша а доьшуш, ламаз дан йиш йолуш хилара далилаш долуш ду вайн. ТӀаккха даже хи мелла аьлла, Делан Элчан цхьаболу накъосташа шайн дуккха а ламазехь лаьтташ, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь ламазехь лаьтташ, хин къурд боккхуш хилла аьлла деана. ТӀаккха и фарзангахь деана дац, иза фарз ламаз духуш ду цо хин къурд беккхича, масалан. Иштта и суннаташ мелла а Дала вайна атта дина, вайга уьш дайтархьама, вай цу тӀехь мелла а сема хилийтархьама, вай цу тӀехь мелла а бӀаьрмециг хилийтархьама, Дала вайна аьтту дина, цу тӀехьа Дала вайна делла долу совгӀат хьаэца деза, цу тӀехь къахьега деза суннаташ Делан Элчангара, алейхиссалату вассалам, шорта деана ду, тӀаккха уьш вай, иншааллах, дийца а дуьйцур ду. И тӀаккха дийнахь Делан Элчано и фарзан гондахь долуш долуш 12 ракаӀат даш хилла, тӀаккха духьа ламаз 8 ракаӀат ду вайна, буьйсанна даш долу 11 ракаӀат ду вайна, витр 13 ракаӀат хуьлийла, 11 ракаӀат хуьлийла, шорта 30, 40 кхаччалла суннаташ ду дийнахьа, и вай лелош делахь, Делан Элчан суннатехь ду бохуш вай хилча, и суннаташ кхочушдан деза вай, и суннаташ тӀехь къахьега а деза вай. Иштта, окху хьадисгахьа вайна билгал долу, окху хьадисгахьа вайна билгал долу, ламаз сафарехь волуша, шен эмкал тӀехь волушехь, я машина чохь волушехьа, ламаз дан мегаш хилар, суннат ламаз. Суннат ламаз ша воьдуш волушехьа, шен руль хьалаьцна волуша, шен «Аллаху акбар» аьлла дӀа а диркана, ша ламазехь волуш санна, шен представлять деша, шен Фатихьа а доьшуша, шен жима корта охьа таӀоша, шен некъа тӀе дӀа а хьоша. Юха хьалтаьӀаша, юха охьатаьӀаша, сужудехь волуш санна, шен ламаз деша дӀавахара, цунна ял хир ю, масалан, шен балха воьдуш хилахь иза, мичча гӀалара кхечу гӀала воьдуш хилахь иза, ламаза цунна шен машина чохь дан мегаш ду суннаташ, шен, масалан, Ӏуьйранна 8 даьлча ламазе воьдуш ву, вай шен балха воьдуш ву иза, шен Аргунера, масалан, гӀала воьдуш хилийла иза, я Гуьмсера гӀала воьдуш хилийла иза, я, масалан, цхьана гӀалара кхечу гӀала воьдуш хилийла иза, арахь валахь. Шен машина чу ма хаьънехьа, шен духьа ламазаш деш дӀаваха йиш ю цунна, масалан, 8 ракаӀат духьа ламаз ду, Шен Аллаху акбар аьлла, шен ламаз дӀа а дихкина, и дӀа новкъа волу шен иза, шен хаза новкъахь дӀавоьдучехьа, шен хьашт доцуш долу хӀуманаш дуьйцур дац цо новкъахьа, вай обычно дуьйцуш долу, цхьаммо некъ хадича, цхьаммо цхьаъ дича, шен ламаз деш, шен тасбихь доккхуш, шен хаза Дела хьахош дӀагӀур ву иза, Дала беркат дийр ду цунна цу сафаргахьа а, цу денгахьа а. ШолгӀа дерг, имам Ахьмадо, Абу Савро аьлла, и къиблате дӀа ца верзара, и къиблате дӀа ца вирзича магара, иза суннат ламазгахьа ду, амма и дӀадоьркуш моментехьа дӀаверза веза аьлла цу шиммо. ДӀадоьркуш моментехь дӀаверза веза аьлла, окху имам Ахьмади мазхабехь ду иза, амма и шиъ воцург, иза аьлла цхьа а вац, Аллаху аӀлам, дукхах болу Ӏеламнаха олург, иза окху хьадискахь вайна цхьа далил деана дац, цо дӀавоьрзучу хенахь, ламазе дӀагӀуттучу хенахь цо къиблате дӀаерзийра аьлла шен эмкал деана дац цхьаннахьа. Шен эмкал дӀайоьдуш лаьттачехьа, шен суннаташ деш дӀавоьдуш хилла Делан Элчано, и эмкал сецош а ца хилла, я дӀаерзош а ца хилла, я цхьа болх беш а ца хилла, илла-билла машина чохь иза дан аьтто бац хӀинца, машина чохь къиблате дӀаверзо, тӀехьа аур къиблат хилахьа, хьо верза а лар вац мел чӀогӀа лиъча. ТӀаккха кхоалгӀа дерг, окху хьадискахь билгал долуш дерг, фарз ламаза дан мегаш ца хилар шен эмкал тӀехь волушехьа, бахьана доцуш. Бахьана далехь, вай ма-аллара, бахьана далехь машина чуьра Ӏоварса йиш йоцуш, я автобус чохь волуш, я поезд чохь волуш, я кеман чохь волуш, шен цхьанна агӀор къиблат лаца аьтто ца хилча, иштта меттехь мегар ду, амма бахьана доцуш фарз ламазгахьа къиблате дӀа ца воьрзуш Ӏен йиш йолуш вац иза. ТӀаккха диълагӀа дерг, вайна кху хьадискахь билгалдаьлларг, сужудан, рукуӀан меттана ишар ян мегаш хилар. Сужудан, рукуӀан меттана ишар ян мегаш хилар. Шен корта жима охьатаӀош, шен ламазехь лаьтташехьа, шен жима корта охьатаӀийчхьана, цигахьа цу тӀехь кхачам хуьлуш бу. Оцу рукуӀан, сужудан. ТӀаккха и къиблата суннат ламаз деш волу саган къиблата, хьо муьлхачу агӀора дӀавирзича, цунна къиблат хуьлуш хилара билгал долу вайна окху хьадискахьа: «وحيثما كنتم فولوا وجوهكم», Дала Къуръан чохьа хьахдина иза, «وأينما تولوا فثم وجه الله», бах Дала, шу муьлхачу агӀор дӀадерзахь, АллахӀа юьхь карор ю шуна, бах Дала, цундела и яра аят къиблат хьокъехь деана ду, суннат ламазашна къиблатанний, тӀаккха фарз ламаз дечу хенахь къиблат муьлхачу агӀор ца хуучу хенахь деана ду яра аят. ТӀаккха и вайна билгал долу окху хьадискахьа, вайна билгал долу окху хьадискахьа, и вайна шарӀангахьа, и хьашт кхочушдеш, и дуккха а оьшуш долу хӀума Дала атта деш хилар. Я шарӀа вайна цхьа хала йолуш йолу, хало йолуш йолу меттехьа вайна аьтту а бахьаш, я шарӀа дохуш хилар билгал вай окху хьадискахьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа окху хьадискахьа вайна билгал ца долу сужуди, рукуӀи цо дечу хенахь, ишарло ечу хенахьа, цо ишар ечу хенахьа, цо сужуди воьдучу хенахь, цхьаболчарна моьтту сужуди воьдучу хенахьа, хӀинца окху хьадискахьа деана дац, сужуди воьдуш дукха охьатаӀа веза аьлла. Амма дехьа, Тирмизи чохь, Абу Дауд чохь деана хьадис Джабиригара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эмкал тӀехьа ламаз дечу хенахьа, сужуди воьдучу хенахьа, чӀогӀа охьатаьӀара иза рукуӀ аьлла аьлла. РукуӀ аьлла чӀогӀа охьатаьӀара аьлла деана хьадис Джабиригара. Цундела окху хьадисигара, окху хьадис тӀера вай хьаоьцу, сужуди воьдуш хилча мелла а дукха охьатаӀа веза, рукуӀе воьдучул а, цу шинна юкъахь мелла а башхало а еш, рукуӀе, сужуди башхале еза. Дукха болу Ӏеламнаха, джумхурул Ӏулама, дукха болу Ӏеламнаха аьлла, церан барт хилла хӀун ду, и муьлхха сафар хилча ламаз дан мегаш хилар эмкал тӀехь. Еха сафар хуьлийла иза, я йоцу сафар хуьлийла иза. Еха сафар бохург хӀун ду, ламаз дац деш, ламаз тӀеозош сафар хуьлийла иза, я просто балха воьдуш сафар хуьлийла цунна иза. Масалан, вай ма-аллара, Гуьмсера гӀала воьдуш сафар хуьлийла цунна иза, цо цигахь ламаз дац деш ца хуьлахь а даже, масалан, цхьаболу наха, дукха болчара, Гуьмсера, масалан, гӀала воьдуш ламаз дац ца до. И ламаз дац деш иза вацахь а, и новкъахь волчу хенахьа, цунна и ламаз дан мегаш хилар Ӏеламнехан, дукха болу Ӏеламнах цу тӀехь бу, и ламаз муьлххачу хенахьа дан мегаш хилар шен сафарехь, то есть новкъахь иза мел ву, и ламаз, суннат ламазаш машина чохь а, шен эмкал тӀехь а дан мегаш хилар, Ӏеламнаха цу тӀехь сацам бина. Малик воцучо, имам Малико еха сафар хила еза аьлла иза. Еха сафар хила еза, еха сафар ца хилча дан мегар дац аьлла, имам Малика аьлла ду иза, кхидӀа болу Ӏеламнаха магош ду, иза муьлхха сафар хилча, йоца хуьлийла иза, еха хуьлийла иза, ламаз дан. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.